Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Ko e Tolu Tapu Taha ʻOtua. Ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu kia houʻeiki. Tapu atu Mafi Tuʻutuʻunga Kau. Maʻu ki Siaotai mo matāpule. Tapu atu ki he fahu fakalāngilangi ʻoku fai. Tapu atu ika ʻakau ʻola ʻEletā. Tapu ki he ongo fāmili, kāinga ʻofa, ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, mou lava mai he efiafi ni ke fai ʻetau tatau tuku ki he tuofefine ko eni, mo e tokotaha naʻa tau feohi. Ko e ʻaho ni, kuo ne tuku e tau, kae foki ki ʻapi. Talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo e ʻaloʻalotāmaki ʻa natula, mou kei tuku taimi, ka mou meʻa mai ke fai ʻetau fakamāvae, ʻetau tatau tuku ki he siʻi ika ʻakau ʻola ʻEletā. Talitali lelei kimoutolu he efiafi ni. Tauange pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tataki kitautolu, ke ne takitaki tonu, takitaki mālie e meʻa kotoa pē. Ko e hili pē eni e fai lotu e fāmili, ke tataki e Tonga, pea toki tuku atu leva ki he siasi ʻo Ika, ʻosi kapa tau toki hokohoko atu ai pē. Leveleva e malanga tau atu. Ko e hā hotau fāmili, ʻi he 67 e himi, 708. ʻEiki ko e kapiteni ʻo e tau ʻo ʻIsileli, mo e takimuʻa ki he kakai fai fononga, ʻenau māvae fonua, kuo tuku ki ʻolunga, 167, 708. ʻEiki ko e kapiteni ʻo e tau ʻo ʻIsileli, pea mo e takimuʻa ki he kakai fai fononga, ʻenau māvae fonua, kuo tuku ki ʻolunga. ʻEiki ʻa e ʻAfiona ki he ʻaho kotoa pē. Taki kimautolu ʻe ho Laumālie Lelei. ʻE ʻikai te mau ʻalu hē ʻi he hala tōfani. ʻE ʻikai te mau masiva ʻi ha fakahinohino. ʻA e ʻAfiona ʻEiki. Pea ʻe mamaʻo atu e ngaahi tuʻutāmaki. ʻI he ofi ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki taupotu. Fai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi. Sihova, ko koe pē ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio mei hēvani. ʻAfio mei ai ko homau Tuʻi. ʻAfio mei ai ko homau ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē naʻe Tamai ki ai homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua naʻe Tamai ki ai ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. ʻOtua naʻe ʻOtua ki he kau māʻoniʻoni, e kau palōfita ʻo e ʻuluaki ʻo e kuonga. Sihova, ko koe ʻa e kamataʻanga, pea ʻoku ke ʻafio mei he ngataʻanga. ʻOtua koe ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha ata ʻe fetōʻaki. ʻIkai ʻilo ʻe koe ha ata ʻe uki. ʻOtua koe ʻo e ʻaneafi. ʻOtua koe ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻOtua koe ʻo ʻapongipongi. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Fakakoloa lahi ko fai. Ongo fāmili, ui tau pea mo e fānau. Mau lava ai. ʻAi ngāue ʻa ko ē. Ka mau fakamolemole atu. ʻEiki fakamolemole atu ʻAfiona. ʻAfio mai ā. Toe ngā fakamolemole ngāue. Ka mai ʻa he taha toe. Ia. Mau lotu ia koe mau kole. Faingamālie ʻana. Fai mo fua e faingataʻa. Te mau. ʻO e ngaahi fononga ko eni. Ki he lelei ʻo e ʻOtua. Ia. ʻO ma feitaulalo. ʻO ma mamato. ʻO ma tutu. ʻO ma malu e fale ko eni, ko eni. Ia. ʻO ma nā ngā. Ngaahi tutu fale. ʻIo, ko e ʻaloʻofa. ʻAi meʻa ʻoku tonu, ʻe hū ke kau ki ai. ʻE mau loto ia ko ē. Ia. Kole pē fakamolemole ki fakakakato mai. Fakakakato mai he ko koe pē ia ʻe kakato. Mai. Ua e mau lotu ni. Ia. Ia ua ki loto tauna. ʻAfioʻanga tapu. Ia. ʻE hoko ko e feilaulau. Ia ua ʻene taʻetaau. Malava ke tutu. Ia. Ia alaha mia e ngaahi senisi. ʻO pia ʻi hopo ngaahi fakahōifua. Ia. Lelei e mo e ngaahi tāpuaki. Ia. Fakapulupulu atu ki mautolu. Mālō. ʻE mau maʻu ai mālohi. ʻE mau moʻui ʻaki. Fakafetaʻi. ʻE ko e fakamālō. Mālō. Ko e kātoa. Lelei ni hanga kātoa. Kalaisi ka ko e fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi, ko e tāpuaki, ko e ʻaloʻofa lahi ʻa e Tolu Tapu Taha ʻi he ʻOtua, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau fakaafeʻi homou lotolotonga, ʻo mau lava ʻaki kimautolu mo e kole ʻoku mau fai. Hāʻele mai, nofoʻia ange ʻi he ngāue te mau fai he pō. Kole kātoa atu ke monūʻia ni, kae tāpuekina ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Tuʻa ki he fakaʻofa mai ia. Ki he fāmili, ʻi tō mo e fānau. Mai, ngaahi kupu fika kotoa pē. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku lava e fāmili. Mo e pekia, mo e fāmili, mālō atu kau. Mālie ko eni tuku e ki he siasi. ʻOku ou lotu, ke ʻosi lea, kātaki fāmili, mo tātā mai ki muʻa, ʻo mai. Tau fai mei ko te ao, mahalo ko e tau taimi, tātā. Lele malanga. Mālō. Mālō pē e hoko ko eni ko e fai lotu ʻa e Katolika. ʻOku ou kole atu ki he Komunio ʻa Guildford, Mountroute, ko e kāingalotu Katolika, mou kātaki ʻo ʻunuʻunu mai ki muʻa ki he sea ko eni, ki he toʻo hema, molemole. Kae ʻatā mai ʻū sea ko ena ko ē ʻi mui mou ʻi ai, koeʻuhi ke siʻi hao mai kāingalotu ko ena mei tuʻa. Ko eni, tafaʻaki ko eni mou kātaki mai ki ai. ʻOku ou kole ke u fakatulou pea mo e taha ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio fakapulipuli ʻi he tāpēnakulo mei taumuʻa. Tapu ko hono fale tapu. Fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku ne toka ʻi Saione ʻi he houa ko eni. Pehē ki he fahu, maʻu ʻulumotuʻa. Pehē kia kimoutolu ʻa e fāmili, uitou pea mo e fānau. Pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo Saione ʻi he efiafi ko eni, ke fai haʻatau fakaʻapaʻapa fakaʻosi mo haʻatau lotu hūfekina ʻa e siʻi laumālie ko ia ʻo Ika Heletā. ʻOku ou kole pē fakamālō ki he ʻulumotuʻa he maʻu e faingamālie ko eni ki he Siasi Katolika fakakātoa, tautautefito ki he Taiosisi ʻo Palamata, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Guildford. Ko ia ʻoku mau ʻi heni ʻi he efiafi ko eni ke tau kaungā fononga fakataha ʻi he efiafi ko eni, ke tau hūfekina e siʻi laumālie ko ia ʻo Ika. Ko ʻetau polokalama ʻoku nounou pē hangē pē ko ʻanepō. ʻOku ou kole pē koeʻuhi ke tau kau kātoa pē, neongo pē ʻoku ʻi heni mo e ngaahi funga vaka kehe. ʻOku tau lotu pē ki he ʻOtua pē taha, tau kaungā kau fakataha pē. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻi kāinga, kuo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻe mate. Pea tuʻunga he mamahi mo e pekia, ʻoku tau tomuʻa tataki ai kitautolu, ke tau ʻuluaki kole fakamolemole fai meesi ʻa e ʻOtua. ʻOku tau hanga hake leva ki he ʻOtua Māfimafi, ke kolea ʻa ʻene fakamolemole ki he ngaahi tōnounou kotoa pē ʻa e moʻui ʻa Ika ʻi heʻene kei moʻui, koeʻuhi kae lava ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka tau ʻave ke tō hifo kiate kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala, kae tataki kitautolu ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻĀmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, naʻa ke ngaohi ʻa e faaitaha ʻa e tangata pea mo e fefine. Ko e fakaʻilonga ʻo e taha ʻa Kilisitō pea mo hono siasi. Tuku mai muʻa ʻEiki ʻa e meesi ʻo e melino kia Ika, naʻa ne faaitaha ʻi he feʻofoʻofani pea mo hono husepāniti. Fakatauange ko ʻene ngaahi toʻo fatongia mo ʻene ngāue ʻi māmani, ʻe fakahoungaʻi ia ʻe he ʻAfiona ʻi hēvani. Hangai fofonga hifo ki hono husepāniti, fānau pea mo e fāmili, ʻa eni ʻoku nau hanga atu ki hoʻo manavaʻofa pea mo hoʻo angaʻofa. Fakaivia ʻenau tui, mo ke fakamaʻamaʻa ange honau mafasia. ʻOku mau kole eni ʻia Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Ko e Folofola, Tangilaulau, vahe 3. Pea kuo ne teuʻi ʻeku moʻui mei he tuʻumālie, kuo ngalo ʻiate au ʻa e lelei. Pea u pehē, kuo kaʻanga hoku ivi mo ʻeku ʻamanaki ki he ʻOtua. Manatu ki he mamahi mo ʻeku ifo tamalaʻia, ki he teve mo e konaʻīʻī. ʻOku mātuʻaki manatu ki ai ʻe hoku laumālie. Pea ʻoku mapelu hifo ʻi loto ʻiate au. ʻOku ou fakahake ʻi hoku loto ʻa e meʻa ko eni. Ko ia ai, ʻoku ʻi ai haʻaku ʻamanaki. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻikai te tau ʻauha ai. Koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke ʻosi ʻene fai fakaʻatuʻi. ʻOku nau foʻou ʻi he pongipongi kotoa. Ko e meʻa lahi hoʻo fai moʻoni. Ko hoku ʻinasi ʻa e ʻOtua, ko e lau ia ʻa hoku laumālie. Ko ia ai, te u ʻamanaki kiate ia. Ki he laumālie ʻoku kumi ki heʻene ʻAfio. ʻOku lelei ke te ʻamanaki mo tali fakalongo pē ki he fakamoʻui ʻa e ʻOtua ka fai. ʻOku lelei ki he tangata ke ne fua ʻa e ʻioke lolotonga ʻene kei talavou. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Saame Fetaliaki, Saame 41. Ko eni hoʻomou tali. Ko hoku laumālie, ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Ko hoku laumālie, ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Hangē ko e hoholi ʻo ha hainite ki he vai ʻoku tafetafe mālie. ʻOku pehē mo e hoholi hoku laumālie kiate koe, ʻe hoku ʻOtua. Ko hoku laumālie ʻoku fieinua ki he ʻOtua. ʻOku fieinua hoku laumālie ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ko ē ʻo ʻeku moʻui. Ko ʻafē nai te u toki lava ai ʻo hū atu ʻo mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua? Ko hoku laumālie ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Foaki mai ā hoʻo maama mo hoʻo moʻoni, pea ke nau hanga ʻo tataki au. Tuku ke u hanga ʻo ʻomi au ki ho moʻunga tapu, ki he feituʻu ʻoku ke ʻafio ai. Ko hoku laumālie ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Pea te u haʻu leva ki he ʻōlita ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ko hoku fiefiaʻanga, ko hoku huhuʻi. Te u fakamālō kiate koe ʻaki e haʻape, ʻe ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko hoku laumālie ʻoku fieinua ki he ʻOtua. Tokateu ʻo e ongoongolelei. ʻAleluia, ʻaleluia. Kapau te tau pekia mo Kilisitō, pea te tau moʻui fakataha mo ia. Pea kapau te tau fai tōnunga ai pē ki he ngataʻanga, pea te tau pule fakataha mo ia. ʻAleluia. Ko e ongoongolelei ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Luke, ko hono 12 ʻo e vahe. Mou mateuteu maʻu pē, pea ʻai ke ulo maʻu pē hoʻomou maama. ʻO hangē ko ha kau sevāniti ʻoku nau nofo ʻaki tali ki ha foki mai honau pule mei he fakaafe mali. Ko ʻene tukituki honau pule he matapā, kuo pau ke nau fakaava ange leva ia. Pea ko e monūʻia lahi ʻa e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻo ka foki mai honau pule ʻoku nau kei ʻā mo mateuteu. ʻOku ou tala atu fakamātoato, te ne fetongi leva hono teunga, pea fekau ke nau tangutu ki he tēpile, ka ne ngaohi atu ʻenau meʻatokoni. Ko e kau sevāniti monūʻia ia kinautolu, ʻo ka foki mai ʻa e pule ʻoku nau kei mateuteu. Neongo kuo ʻosi tuʻuapō pe hengihengi, heʻikai tuku ke hae ho fale ʻe ha kaihaʻa, ʻo kapau ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi ʻene teu haʻu. Ko ia ai, mou mateuteu maʻu pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi ʻe haʻu fakakū ʻa e Foha ʻo e Tangata. Ko e ongoongolelei ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole ke u fakamālō atu pē ʻi he talalaofaki kuo fai mei he kamataʻanga ni. Kae tuku pē muʻa ke u fai ha kiʻi vahevahe ʻi he folofola ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi ko ʻetau fakatahataha mai ki heni, ke tau lotua, hūfekina ʻa e laumālie ko ia ʻo Ika Heletā. Naʻe ʻaonga ki ai ʻi heʻene fai fononga kuo ui ia ʻe he ʻEiki ke ne foki ki ʻapi. Tala mai ʻe Luke ʻi he efiafi ko eni, mou ʻā, pea mou mateuteu maʻu pē. He ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻaho mo e taimi ʻe haʻu ai e Foha ʻo e Tangata. ʻI he folofola ʻuluaki, naʻe tala ʻe he palōfita ki ʻIsileli. Naʻe fiu ʻa ʻIsileli he tali pe hāʻele mai fakakū ʻa honau ʻOtua naʻe tala he kau palōfita. Naʻa nau tali. Pea lahi e ngaahi lāunga pehē, kuo ʻosi honau ivi, kuo kona e meʻa kotoa ki heʻenau moʻui he ʻoku nau fiu tali. Ka naʻe talaange ʻe he palōfita kiate kinautolu, mou fai ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua, he ʻoku taimi pē ʻene ngāue te ne haʻu ai kiate kimoutolu. Pea ʻi he efiafi ko eni ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻetau nofo ko ē koeʻuhi ko e hangē ko e lau ʻa e folofola, ke tau nofonofo pē ʻo talitali pē pea tau talitali ai pē ʻEiki koeʻuhi ke ne foki mai. ʻOku fiemaʻu he efiafi ko eni ke tau fai ha ngāue lelei. Talamai ʻe Luke ʻi he efiafi ko eni, mou mateuteu pea mou ʻāʻā. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau mohe pē tautolu ia, pea tau talitali ai pē ke haʻu ʻa e pule. Kuo pau ke fai ʻetau fanga kiʻi ngāue kehekehe. Te ke ʻofa, te ke kātaki, te ke tokoni ki he masiva. ʻE tuku e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau fai he kuonga kimui. ʻIkai ke tau toe fai e ngaahi meʻa ko ia. Talamai he folofola ko eni, mou mateuteu, ʻaho pē te u haʻu ai. Pea ʻoku ʻikai ko e mate ia. Ko e ʻaho e mate ia, ko e ʻaho ia toe liliu. Talanoa ʻanepō, ʻapi kuo teuteu ʻe ʻEiki. Tau tui pē ko e kaunanga ko eni ko Iki. Kuo ʻosi mateuteu ia. Kuo fononga ia ki he ʻapi ko eni ko ē, kuo teuteu he ʻEiki he pō ko eni. Fēfē kitaua? Kuo ta mateuteu? Tau ʻilo pē ʻe au ia, lahi foki e kalasi ʻe niʻihi ʻoku nau ilifia nautolu he mate. Ka ko e meʻa ia ʻoku sai. Fakaʻofoʻofa ia. Lolotonga pē ʻete kei talavou pea ka ui kita, ʻalu. ʻOua te te ilifia, ko e hala ē te tau ʻalu ai. Ka ʻoku taha pē ʻa e moʻui ʻanga. Kapau he ʻikai te ke ilifia ko e tama ē. Kapau faingataʻa, fua e kolosi, ʻalu mo ia. Pea kapau ʻoku ʻikai, toho mo ia, ʻalu pē. He ʻoku ʻikai ke faingofua ha meʻa ke te nofonofo pē pea te maʻu ha lelei. Kuo pau ke te tau pea mo e faingataʻa ʻo ʻete moʻui. Naʻe pehē pē ʻa Iki. Konga kimui ʻene moʻui, naʻe tau mo e faingataʻa. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻe piki pē ki hono ʻEiki. Aʻu pē ki he ui ia ki heʻene moʻui. Fakatauange mo e folofola he efiafi ko eni. Tākiekina kitautolu, fakamanatu mai kia kitautolu, tau teuteu maʻu pē. Pea haʻu ʻa e tau mātuku atu ko eni kuo tau fanongo ʻaki ha motuʻa kuo ui atu. ʻIkai ke tau ʻilo, ko ʻetau fononga atu ko eni he ʻosi he pō ni. ʻOku fakatauange mo e folofola pongipongi ko eni. Ko ʻetau fai fononga ko eni. ʻOku tau ʻilo, ʻoku tau fai fononga ki he ʻamanaki lelei. ʻOku ʻi ai e fakatuʻamelie. ʻOku ʻi ai e fakatuʻamelie ʻetau fononga. Pea ko ʻetau ʻilo, ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaho ʻe haʻu ai ʻa e pule, ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki kia kitautolu, kuo tau ʻosi mateuteu hono kātoa. Fakatauange ke tāpuekina ai pē kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he folofola he efiafi ko eni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e siʻi Laumālie ʻIka ʻoku ne toka ʻi mo kitautolu. Kole ke tau lau leva ʻa e kole hūfaki ko eni. Ko e kole hūfaki ia, koeʻuhi ke tau hūfekina ai pē siʻi Laumālie ʻo Ika. Tau kole ai pē naʻa ʻi ai haʻane tōnounou. Ka tau hūfekina ai pē ia ʻi he pō ko eni kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku nau pekia ʻi Pulekatōlio. Fakatauange ko hotau tokoua tuofefine ko Ika Heletā, te ne maʻu ʻa e pale kuo palōmesi kiate kinautolu ʻoku nau pukepuke hoʻo folofola. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange ʻEiki, ko e mālohi ʻo e toetuʻu, te ne liliu ʻa e mate ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki, fakatauange ko hoʻo sevāniti te ne ʻinasi fakataha mo hoʻo kau māʻoniʻoni ʻa e fiefia, maama, mo e nonga ho lāngilangi ʻi ho ʻafioʻanga. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, fakatauange ko kimautolu ʻoku mau tengihia ʻa e pekia mo homau tokotaha ni, te mau māʻusia e kalāsia fakanonga hoʻo ʻofa. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange ʻEiki, ko hoʻo palōmesi te ne fakamālohiʻi ʻemau tui, ke mau moʻui mo siofi ai pē ʻa e ʻaho ʻe toki fakatahatahaʻi ai kimautolu ʻi hēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki, ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa. Ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi Kaungā fononga, tau manatu maʻu pē ʻa e hūfaki ʻetau faʻē ko Malia, ke tau lau muʻa e Lōsalio ko eni, koeʻuhi tau kole ai pē ki he Faʻē Tapu ko Malia ke ne fai tokonia muʻa ʻa Ika, mo ne tataki atu ia ki he feituʻu ʻoku ne fakaʻamu ke ne ʻi ai. Tau lau e kupuʻi Lōsalio ko eni, ʻoku ou ʻilo pē kuo ʻosi vahevahe atu kiate kimoutolu ʻa e faʻahinga ke tau lau e kupuʻi Lōsalio ko eni. Kole ke hua mai haʻatau hiva kia Malia. ʻOku ou tui ki he ʻOtua Māfimafi, ko hono ʻAlo pē taha hotau ʻEiki, ʻa ia naʻa ne tupu taʻe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe ʻaloʻi ʻi he tāupoʻou ko Malia, Pea naʻe mamahi ʻa e pule ʻa Ponito Pailato, naʻe kalusefai foki ia ʻo pekia pea telio, pea hāʻele hifo ki he kau mate, pea toetuʻu ia he ʻaho tolu mei he pekia, hāʻele ai ki hēvani, ʻo ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, pea toki hāʻele mai mei ai ke fakamāuʻi ʻa e moʻui mo e māmani. ʻOku ou tui foki ki he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e sangata ʻEkelesia Katolika, mo e kakai angatonu, fakamolemoleʻi, mo e tuku hake ʻa e sino, mo e moʻui taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki, ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani, ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. Ke tau manatua e kau māʻoniʻoni, kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau manatua ʻa Sangato Mikaele, kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau manatua ʻa e ʻāngelo, kau ʻāngelo tauhi, kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e ʻuluaki ʻo e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia, ko e tui longomoʻui. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e ua e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia, ko e talangofua kakato. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko hono tolu e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia, ko e lotu maʻu pē. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻo e ʻOtua, tūkiaʻi kimautolu. loto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. ʻOku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, Loto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e fā e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe taha tolu ʻo Malia, ko e mātuʻaki anga mokomoko. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko hono nima e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Mātuʻaki ʻapasia ki he ʻOtua. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĀmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĀmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko hono ono e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Tafoki fakaʻaufuli. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĀmeni. ʻOfa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĀmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e fitu e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Poto fakaʻotua. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻOkú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻOfa Malia, ʻokú ke moʻunga ʻi he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke moʻunga ʻi he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo ʻIka, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi ho maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e valu e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Foaki fakamoʻomoʻoni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo ʻIka, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi ho maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e hiva e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Tōʻonga maʻa fakaʻotua. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo ʻIka, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi ho maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e 10 e ngaahi vilitute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Foaki ʻofa taʻefilifilimānako. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻokú ke mohu he kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻokú ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie Laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e 11 e ngaahi virtute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. ʻOfa ki he ʻOtua mo e kaungāʻapi. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e 12 e ngaahi virtute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. ʻAmanaki lelei, kaukaua. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. Ko e 13 e ngaahi virtute māʻoniʻoni ʻe 13 ʻo Malia. Laumālie anga fakamasivesiva. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. Loto ʻofa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku monūʻia ʻa koe ʻi he fefine fua pē, pea faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sāngi Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fiefia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ke ʻaloʻofa mai ki he laumālie ʻo Ika, mo e kāinga pekia kotoa pē, ke nau hulungia ʻi hoʻo maama taʻengata, pea ke nau toka ʻi he fiemālie. ʻE Faʻē ʻa e manavaʻofa, Fakaʻotua, ke ke haofakiʻi siʻi kāinga pekia, kei taʻofia honau laumālie ʻi pulekatolio. Pea tuʻunga ʻi he mālohi ʻo e mafu fungani angahala, ke ke fakavīkivikia ʻe ʻOtua, ʻi hono fakahaofi ʻo e ngaahi laumālie kotoa pē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, ʻoku fakamoʻoni ʻe heʻemau tui naʻe pekia pea toetuʻu ho ʻAlo, koeʻuhi ko kimautolu. Fakatauange ko homau tokotaha ni ko eni ko Ika, te ne ʻinasi ʻi he misiteli ni, ʻo hangē ʻoku ne muʻomuʻa atu kia Sēsū ko hono mālōlōʻanga ʻi he tui. Tauange ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e fiefia ʻo e toetuʻu. ʻOku mau kole eni ʻia Kalisito ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Siʻoto ʻofa mālie ʻoku ke maʻu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu Siʻoto ʻofa mālie ʻoku ke maʻu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu Siʻoto ʻofa mālie ʻoku ke maʻu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu. Naʻe fetapa ʻa e ʻāngelo kia Malia. Siʻoto ʻofa mālie ʻoku ke maʻu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, Ko au ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Siʻoto ʻofa mālie ʻoku ke maʻu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano. Siʻoto ʻofa mālie ʻoku ke maʻu he kalāsia ʻoku ʻiate koe ʻEiki. ʻOku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu. Ke ke hūfia kimautolu, ʻe koe ko e Faʻē Tapu ʻa e ʻOtua. Tau kole. Mau kole atu ʻEiki ke tuku mai ho kalāsia ki homau loto ni, ke mau ʻiloʻi tupu tangata ho ʻAlo ko Kalisito ʻi he fetapaʻanga. ʻOfa ke mau hoko ai ko hono mamahi mo hono kolosi he kolōlia ʻo e toe moʻui. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. Mafu toputapu ʻo Sēsū. Malia ko e Hūfanga he Kakai Angahala. Sangata Sosefo. Sangata Petelo Sanele. Kau sangato pea mo e kau sangata fua pē ʻa e ʻOtua. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Ala foki ki siʻi laumālie ʻo Ika, kae ʻumaʻā e kāinga pekia kotoa pē ʻi he pulekatolio, ke nau toka ʻi he fiemālie. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAlo. Mālō atu ki he tauhi, kae ʻumaʻā e ngaahi kominio kotoa pē, lava e misa hūfaki pea mo e lotu ki he siʻi Ika he efiafi ni. Ko ʻene hili pē kuo fakahā, ʻe toki fai fakahoko ʻetau feʻiloaki, tau fekita fakaʻosi mo e pekia. ʻOku ʻi ai pē mo e foʻi papanaki ʻoku ne teuteu he fāmili. Ko koe pē ʻoku ke fie meʻa atu ko e maʻa mālōlō te ʻatā pē, ʻe fou atu pē ʻi tuʻa maʻa, ʻi tuʻa mālohi ai. ʻA tau hokohoko atu ai pē mahalo ko ʻetau taimi ko e 11 pe ko e 11:30. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō Hilo, mālō Peau. Amen. Ko Ē, kole mai ʻo tuʻa muli he. Ko ʻene fie ʻalu ʻi he meʻalele ka vaku ke kau poloka he ko. Ko e Toyota ʻi he Kuluka. Kapau ko e meʻalele ko e meʻa ko e tāpule ko e. Fakaʻatā. And this is the war of mine. kinautolu naʻa nau ʻiloʻi moʻoni. ʻIa. Ko e kiʻi fatongia ē, ko e fefine ʻoku kakato pē mei tuʻa. ʻOku ʻikai ke ngofua ia he tuʻutuʻuni ʻa e siasi ke ʻomai ki loto ni. ʻA ia te nau toki fanongonongo mai pē kimoutolu ʻoku mou totonu ke mou kau he fakalāngilangi ko. Mālō pē. ʻOua Amen. ʻEiki, ko e kapitene ʻo e tau ʻo ʻIsileli, pea mo e taki muʻa ki he kakai, ki he kakai ko e fononga ke nau maʻu e fonua, ʻa e fonua kuo tuku ʻe he ʻOtua. Sīsū ē. ʻE ʻE To the Fahu, Peta, priest, family and friends. My name is Arissa, for those who don't know me. I'm the firstborn, the eldest of seven, four girls and three boys. It's me, Alex, Cindy, George, Kimberly, Ngalu, and Lupe. It normally doesn't take too long for me to compile a speech, although this time it was different. I kept going back and forth, kept going back and forth, drafting and editing, racking my brain as how I could summarize in minutes and paint a vivid picture of the impact my mum had on my life. For this, I turn to 1 Chronicles chapter 16, verse 11. Seek the Lord and his strength. Seek his face continually. My mum did everything for us kids. Spoiled us, loved us, advocated for us to reach our full potential, no matter what was going on in our lives, as a family or individually. No excuses, my mum would often say. If you want to do it, do it. Simply meaning not to rely on anyone and not to sit around and wait for something to happen. Followed by, sai moutolu naʻa fāʻeleʻi moutolu heni ʻi ʻAositelēlia. ʻOku faingofua e meʻa kotoa kia moutolu. My response would be along the lines of, oh my gosh, Mum, you don't understand. Mum, you have no idea. My mum would reply with, ʻoua te ke foʻi. Feinga mālohi. Ko e ʻosi pē ʻa e fai hoʻo kiʻi lotu, I would say, yes, just to get off my back. Or in my younger days, I don't have time right now, Mum. Maybe later. For this, I turn to Proverbs chapter 3, verse 5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Mum is the strongest person I know. Anything I would want or ask for, she would say, go get it, what are you waiting for? And I said, what do you mean? I'm just a Tongan girl or a brown girl. She said, so what? You have two arms, two legs. What difference is it from anybody here? Race, colour, nothing can stop you. From what I remember, my mum gave me everything I needed, and I thank you for that, Mum. It was you that got me through the hardest of times and the best of times as well. Of course, that was all leaning on our Lord and Saviour Jesus Christ. I didn't know that this day would come. But here we are. Mum, I love you. Thank you for everything. Thank you for everything you've given us, all your time, all your support, being there for each and every one of us, for hearing our struggles and telling us, you can do it. You can do it. There's really nothing stopping you. Mum, I hope that what we've done for you is enough. And we will continue to lean on the Lord for guidance now that we lost a big part of our lives. I'd like to thank everyone for coming. Thank you for the churches and everyone for their singing and everyone that came tonight. So, if you know me, my mum would have told you I was in university for a bit. I got my degree. I graduated now. And mālō mo haʻu. My mum was a blessing to my life. She gave me everything. And every time I see her, she just mali-malis. Thanks again. That was George. Hi everyone, I'm Ngalu. I'm the second youngest in the family. I'd just like to thank everyone for coming here tonight and taking time out of your busy lives. I know how hard it is to do these types of things in these hard times. Now, it's unfortunate that we all come together in these times like this. It's good to see all the family, and I'd like to thank the beautiful choir tonight and every other night. Thank you for the singing. Love the Tongan hymns. Thanks for all your help, everyone. Toko, all my cousins that I didn't know and I've met. Thanks to all my cousins that came from overseas, New Zealand, America, Tonga, places I can't even mention. And yeah, my mum was a very good woman, and the turnout tonight just shows that. Thank you all. Love yous. Thank you. My mum is the best mum. When my brothers and sisters were younger, she made sure that we never missed out. Especially on the fun things in life. As you all know, she was the life of the party. She was a joker, but she was also the most loving. She made sure we never missed out. So she always took us to our friends' birthday parties. She wanted us to try whatever sports we wanted to play, whether it was Alex, George and Ngalu playing footy, or Cindy doing swimming, Lupe playing water polo, or me playing tennis. No matter the cost, she would work her hardest to get where she wanted us to go and whatever she wanted to do. This is especially true when my mum wanted me to apply to a private school. I always knew that this school was so expensive, and I told her, "Mum, I don't have to go there. Don't worry about it." She just answered me and say, "Don't worry, I got it." And she never failed. She always got me, she always got our family, she always had our back. And people who knew my mum would know that she had integrity. When my mum said something, she meant it. And she would go through with it. So I applied to the private school. I got accepted. And I know it was one of her proudest moments. Thank you for that, Mum. I knew you never had a doubt. If she were here, she would want me to mention that when my siblings and I were younger, every year without fail, she took us to the Sydney Royal Easter Show. Some of you may be thinking that's not big of a deal. But to my brothers, sisters, and I, it was the event of the year, where my mum would take all of us seven kids to go crazy, get as many show bags we wanted, go on whatever ride. So we would wake up the week before the Easter show opened, run down to the corner shop, buy the newspaper with the show bag catalogue, so we could show Mum what show bags we wanted to buy. We didn't know it at the time, but Mum would work really hard on the weeks leading up to this, just so that there was no excuse for her to say no. Anything we wanted, she said yes. She just wanted to see us kids happy and enjoying ourselves without any limits. And if you knew my mum, it was go big or go home. And that's what she did every moment of our lives. She never let us forget it. She wanted to see us so happy at the Easter show, even if that meant that at every lemonade stand, I would make all of us seven kids and Mum stop to make sure I get my drink. My mum would always tell us when we were older, "You know, every one of you, Arista, Alex, Cindy, George, Lupe, Ngalu, you'd be easy to please. I could get you a Coca-Cola and a hot dog stick, and then you'll be all good. But Bo, oh my gosh, she'll be the only one to be different. Pick something expensive like the lemonade." My siblings would ask her, "Why did you let her get her that, Mum? Why'd you get that? It's too expensive." She would reply to them, "Leave her alone. If that's what she wants, I'll get it for her." Just like my mum, I loved the little luxuries, and it didn't matter the cost. That's just one of the stories where I know that even though you see all seven of us here, you're probably thinking, "That's a lot of kids. How did my mum do it?" She did it through hard work, determination, pure, unwavering love she had for God and for us, her family, especially her grandkids. Even though her grandkids stressed her out, they made her yell, they made her mad, but to my mum, they were the light of her life. No matter the plans she had, if my brother, my sister, and I dropped the kids off, she would drop everything, stay home. No ifs or buts, she would just say, "Just bring them over." Mum, home is not the same without you. Who will the kids sleep over with now every weekend? Who will be there in the lounge to welcome us home? Who will be calling me in the morning to tell me, "I'm gonna cook today, tell Tepai to come. I made his favorite food"? Who's gonna be the one first to dance and the last to sit down on the dance floor? I know it's so sad for us kids, but it's even sadder for the grandkids because they won't get to grow up with you like we did. So I feel truly blessed to have been able to share this life alongside you, to be able to experience you at all the stages of my life. Mum, going to the Cook Islands won't ever be the same. If you spoke to my mum within the last few years, you would know that her favorite travel destination was Rarotonga, Cook Islands. She would tell you every little thing she experienced, and she would rave about everything that she did. She loved it so much that when we got back, she asked Arissa and Cindy to add it to their travel list. She tried convincing everyone to get married there. My mom might have been full Tongan, but she had a heart for the Cook Islands. My mom, my beautiful, loving, God-fearing mom. She had faith in an all-loving God, all-seeing God, and so she had no doubt. In the end, she had no fear of what's going to happen next. She knew that if she had love for the Lord, everything would unfold before her, and it was God's will. I say this because it puts my heart to ease, knowing that she's not here with us, she's with God, and that's exactly where she wanted to be. Rest now, Mum. We'll carry on your legacy and keep it alive for generations to come. When I last spoke to you, I kissed you on the head and I said, "I love you, Mum." You looked up at me and said, "You're a grown woman now. I love you too." I might be grown, but I'm never too grown to have my mum. Thank you for being the best mum ever. Thank you everyone for coming, and thank you for listening. Hi guys, I'm Naifotu Helena. I'm the second oldest in the family. And yeah, I'd like to give a thanks for everyone for this week, for all the cooks out of my house, for cooking everything. And 'cause I know this whole week I've been useless doing nothing, hiding in the house. So yeah, guys, I'd like to give thanks to my dad's side of the family. Thank you for coming from overseas. And to my grandma's side, to the Langi family from my mother's side, mālō ʻaupito. Thank you very much for, you know, we always know that you guys are, you know, always there for us as family. And thank you very much, Kolo's family, my Kauvola family, from coming from Tonga, from Malapo, mālō ʻaupito. And you know, the funeral for my mum, it wouldn't be the same without ʻAisea, ʻAfa, mālō ʻaupito mo au. And yeah, what can I say? Yeah, if you know my mum, like, yeah, that lady's, she's a bit of a handful, eh? She's, geez. So I don't think, like, me and my mum had a different type of relationship, you know. It was always me and my mum at home. Like, if we're getting into an argument, it's just gonna be me and my mum because, like, the rest of my family won't say anything. So it'd be like me. Yeah, and the last 3 weeks of my mum's life, I don't think, I think everyone just kept letting her win the arguments, you know, because, like, you know, she was sick and that, but I don't know, it was just, I think I take after my mum a lot. So, like, yeah, our arguments were going on for hours on end, but it was just everyday things, you know. And yeah, just for the week, well, mālō hoʻomou haʻu, and thank you for everything, guys. Hi, everyone. My name's Lupe. I'm the youngest in the family, and I know my mum's cheering right now. To see all me and my siblings here, because like George said, he was on holidays or at university, so this is the first time we're finally here at church. Leading up to today, a lot of people asked me how I was feeling. But I didn't know how to feel because it didn't sink in yet. In my mind, she's still on holidays. Past few weeks, she was my kids' best friend. When everyone would go to work, it'd just be me and my mum sitting in the lounge. And I just remember her last words to me was to call out to my daughter. My daughter's name is Larissa. That was her last words to me. She was always dancing for my mum. She was my mum's little entertainer, my mum's nurse. If you know my mum, she was the realest of them all. I was 100% sure that she was gonna be here for my birth. But I know she's watching me. Thank you, everyone, for coming. I love you all. Hi, family and friends. My name is Hinerera Cinderella Heleta, but most of you know me as Cindy. I'm Mika and Nai's third eldest daughter. And I think, I guess my mum was my best friend. She was my biggest fan. She was my travel buddy. She was my lawyer. She was my doctor. She was my engineer. She was everything. Because she believed that she was everything. And she really was. Words really can't describe my mum because she's indescribable. She's like no other. She really is one in a trillion. And I'm so grateful to my mum for the way that she raised us kids, the guidance and the advice that she's given us, because she's made us the people that we are today. And especially myself, I never believed in myself, but she gave me the inspiration and motivation I needed to be able to believe in myself and achieve what I have so far. I'm the child who actually graduated from university, not George. And I think we're very grateful to God as well because we were prepping for this day. So I'm so thankful to you, God, for giving us the time that we needed with our mother while she was still alive. It wasn't sudden. So just to have that intimate time with our mum while she was still alive and knew what was happening is a blessing in disguise from God. So we expected it. My mum really was a go big or go home person. She was extra, she was extravagant, she was flamboyant. She was everything everyone else wasn't. She was outspoken, and I think that went against some other people for being outspoken, for being upfront, for being real and just being herself. But that's a quality that not everyone possesses, and it's a quality and a characteristic that few have. So I'm so grateful to her for everything she continues to do for us. I love you, Mum. Home really won't be the same without you. I want to thank everyone. Thank you, family. Thank you, friends, for coming tonight. Thank you for all your hard work and sweat and help that you've provided and your comfort that you've given our family over these past few weeks and days. Thank you for the beautiful singing from our Haʻatafu family. Thank you to everybody for being here today. Your presence is very much appreciated. Just trying to think of what else to say. Thank you and ʻofa lahi atu kia moutolu kātoa. Kole pē ke u fakamalumalu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakatapua atu mei muʻa ni he fale tapu ni, kae ʻatā pē muʻa mo e kiʻi finemotuʻa ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke tonu ke tuʻu atu mei muʻa ni, ka ʻoku ou loto pē ke kiʻi tuʻu atu pē ko e ʻalu ē taʻokete ko eni, ʻikai ke toe foki mai. Ko hoku hingoa ko Tulouna, ko e fakahingoa au ʻe Lupe, ko hoku meʻi Tanga, faʻē ia ʻa Ika. Ko e tamai ko Vilisiliva Langi, mei Tuʻutuʻanga Kava, ko e faʻētangata ia ʻa Ika. Ko e faʻē ʻa Ika ʻoku siʻisiʻi taha ia ʻi he fāmili ko ē ʻoku tupu ai. Faʻē ʻa Ika, ʻoku ʻi ai finemātuʻa ia ʻoku na fakataʻokete ʻe nima, ʻoku nau lalahi. Mo e fanga tuongaʻane ʻe nima ʻo Lupe. Ka ʻoku mou ʻiloʻi pē, ko e faʻē ʻa Ika ʻoku siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻe toko 11 ko eni. Hanga pē ʻe Ika ʻo puleʻi kātoa pē finemātuʻa, puleʻi kātoa mo e fanga faʻētangata, puleʻi kātoa mo kimautolu kātoa. ʻIlo kātoa pē mautolu kātoa. Ka ʻi ai haʻamau ngaahi fakatahaʻanga fakafāmili, ka mau alealea mautolu ke mau ʻai ē mo ē, ko ʻene haʻu pē ʻa Ika veteki ke pehē mo pehē. Ko e meʻa pē ia te mau fai. Ko Ika, manako maʻu pē ʻa Ika ke teuteu, mou ʻiloʻi lelei pē. Ko e taʻahine teuteu ʻa Ika, taʻahine fakaʻofoʻofa. Holi maʻu pē ke vala lelei, holi maʻu pē ke ngaohi hono ʻulu. Pea taimi ko ē naʻe puke ai ʻa Ika ʻo kanisā, hangē ko e hūfanga pē fakatapu, naʻe ngangana hono ʻulu. Tupu ko ē hono ʻulu, pea u ʻalu atu, talamai ʻe Ika, ʻosi vali mai hono ʻulu. Talamai ʻe Ika, naʻa ku ʻalu ʻo vali hoku ʻulu, kuo foki mai, talamai ʻeku fānau, Mum, naʻa ke ʻosi ʻilo pē naʻe tapuʻi koe ʻe he toketā ke ʻoua ʻe vali ho ʻulu. Talaange ʻe Ika, ʻoiauē, ʻe fakapō. Naʻa ku ʻalu ʻo tala ki he fale ʻulu, ke kosi pē hoku ʻulu mo uku. Pea u tō ʻo mohe. ʻAi hake au hanga naʻa tō vali hoku ʻulu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate au, kuo ʻalu ʻo sūʻi e fale ʻulu. Ko e tōʻonga ʻa Ika ʻoku fai, ko e fai pē ha talanoa ke fai ha kata. ʻOku mau fai maʻu pē haʻamau reunion, mau look forward maʻu pē ke ʻi ai ʻa Ika, ke fai e talanoa. Ka ko e meʻa ʻe taha, talamai ʻe Ika, ʻai hoʻo fānau, koeʻuhi ke nau ako, ke nau poto mo nau fakapotopoto. Ko e talaange, ʻoku ou fiu au he lea ʻoku ʻikai ke nau fai nautolu ki he meʻa ʻoku ou talaange. Talamai ʻe Ika, lea mālohi, hangē ko au. ʻAi fānau pehē, ko e ʻikai pē ke nau fai ki he meʻa ko ia, hit the road. Ko e talaange, ʻō, sai ange pē ke nau vale, ʻoku ʻikai ke u lava lea pehē ki he fānau. Ko e ʻatā ko e ʻalu atu ʻo ʻeva ki Ika, talamai ʻe Ika, ko e ʻita lahi Siaosi. Lea ngataʻa mo e meʻa. Ko e talaange kia Siaosi, Siaosi, hit the road. Talamai ʻe Siaosi ia, Mum, you hit the road. Ko e ʻapi ko eni, ʻapi eni ʻa Lupe mo Kolo, ko e tamasiʻi au ʻa Lupe mo Kolo. Talamai ʻe Ika, tuliʻi ʻa Siaosi. ʻIkai ke maʻu ʻa Siaosi. Lele ʻa Siaosi ʻo tuʻu mei hala pē mai. Come on, Mum, come on, Mum. Lele ʻa Ika, lele ʻa Siaosi, pea u aʻu ki he laʻia. Foki pē ki ʻapi. Lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ē, tokoni mai kiate au, ke ʻoua te u tāmate. Lahi ʻaupito e ngaahi manatu melie kia Ika, mo e ngaahi talanoa lelei, ngaahi talanoa fakaoli. ʻOku hangē pē ko hoʻomou ʻiloʻi, neongo ʻemau tokolahi, ʻemau fanga kāsini mo e meʻa, ʻoku ʻikai pē ke mau kehe mautolu, koeʻuhi kapau ko ha fāmili ange mahalo ʻe mau pehē, ʻa e ʻikai ko Ika ke fie pule ki he fānau ʻa e tamaiki lalahi mo e meʻa. ʻE fai mahalo ha vākē mo ha meʻa pehē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē hoko, mau tuku pē ke faʻiteliha pē ʻa Ika. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa fakafāmili, talamai ʻe Ika, ko e hā e meʻa ʻe fai ki he meʻa ko ē ʻoku ʻai? Fakamatala atu e meʻa ko ē ʻoku ʻai, talamai ʻe Ika, tuku ia, ʻai e meʻa ko eni. Pea ko e meʻa pē ia ʻe fai. Neongo ʻikai ke mau loto ki ai, ka kuo pau pē ke fai e meʻa ko ia. Ko Ika ko e taʻahine manako ki he ʻeva. Hangē pē ʻoku mou ʻiloʻi, kuo ʻosi ʻa ʻIulope hono takai ʻe Ika. Kuo ʻIsileli, kuo ʻalu ki ʻIsipite, Siapani, ko Falanisē, ko Tūpai, ko Kulisi, mo e ʻū motu Pasifiki. Pea tau ʻalu ʻo cruise, ko e tamaiki, mou ō mai ke tau cruise, ko e hā e fakalata? Tala mautolu, ilifia mautolu ia naʻa mau ō tō ʻi tahi mo ngoto e vaka. Tamaiki, kapau te mou haʻu, te mou toki ʻilo hono lelei. Ko hoʻomou heka pē vaka, ko e teu pē ke mou hifo, te mou loto pē ke mou toe ʻalu. Ka ʻikai ke mau tui ki ai, pea ʻohovale fai ʻemau reunion, mautolu pē fakakāsine mo e tangataʻeiki. Pea tamaiki, ka tau ō cruise, ka mau ō. Mau fiefia he kai lelei he vaka, mau mohe pāhia. Ko e moʻoni pē ia, ka ko e mau, teʻeki pē ke mau ke ʻosi e cruise ko ia, mau toe fakakaukauʻi ʻa e ʻalu hoko. Mau fakakaukauʻi e ʻalu hoko. ʻO pehē ai pē ka ko e teu eni ke mau ō ʻi ʻOkatopa ʻo cruise ai, ʻaho ʻe valu. Pea ko e puke ʻa Ika, mau talaange, Ika, ka naʻe ʻikai ke mau mei ʻilo e ʻalu cruise ka ko koe. Mau ʻalu mautolu ka ke nofo koe. Ko e ʻofa lahi kiate koe Ika. Hangē ko e lau, ʻosi ʻa māmani hoʻo takai, toe pē ʻa langi ke ke hū ki ai. Ka ko ia ʻi he ʻaho ni, kuo ke hū koe ki langi, ko e trip fakaʻosi ia. Pea ʻofa pē ke ke ʻalu ʻo talitali mai kimautolu, hūfaki mai kimautolu. Fakamolemole pē fakalōloa, ʻofa lahi kiate kimoutolu. Hūfanga pē he fakatapu kuo tau aofaki he efiafi ko eni. Ko e tangata pē mei hē, pea nau pehē, nounou e taimi. ʻOku ou pehē ʻe feʻunga pē taimi maʻa Melie mo e toko fitu. Tuʻu pē taʻahine ko eni ko Siniti ʻo pehē mai, haʻu ʻo fai haʻo manatu Melie. Ko e tokoua ko eni, ʻoku manatu Melie ki ai, kau ka fakaʻuha e ʻaho ʻi pō ni. Teʻeki ke ʻosi. ʻI hoku tokoua, kae ʻumaʻā hoku ongo tuongaʻane. ʻOku ou tui ko e tokoua ko eni ʻoku ou feohi lahi taha mo ia. Pea, taimi lahi, hangē pē ko e fakamatala ʻa e tokoua ko eni ko Tulo. Ko Ika ia ʻoku ne loto pē ia ke ne puleʻi e tokotaha kotoa. Pea ʻoua naʻa toe fai haʻo foʻi talanoa ʻo koe ke laka hake heʻene talanoa. Ka ʻoku ne tukuakiʻi ha ngaahi kātoanga, heʻikai ke toe laka kātoanga ke sio ai. Naʻe pehē ʻene tōʻonga. Ka te talanoa, naʻa ku ʻalu he ʻau mataʻitohi ʻa hai. Tō atu fakaʻofoʻofa mo e hā mo e mataʻitohi. Ka talanoa ʻe Ika ia foʻi mataʻitohi ia. ʻOku toe lahi ange ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi e ngaahi foʻi mataʻitohi ko ia ka te tā. Ko e mataʻitohi ʻo maʻu mai e master ʻo hai mo e hā, tamaʻi ia ko e master. Ē, ʻoku fele ʻa kau toketā ia mo e hā. Toe laka ange ʻene fakamatala ʻana e kalasi kehekehe ko e mataʻitohi. ʻIkai ke ʻi ai haku maʻu ia ʻaʻaku ki ai. Kae kehe ko e tokoua ko eni. ʻOku ko e taʻe fie tō ia ʻo kalasi atu. Pea ko e fāmili ia mautolu, mahalo ko e lau ʻeku kui ʻe taha. Mālohi mau hao hako ʻi Niua, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻe fie tō. Ka ko e tokoua ko eni. Taʻe laka ange ʻeku ilifia ki ai, heʻeku ilifia ki heʻeku ongo mātuʻa. Taimi lahi, ko ʻene tala mai pē ke pehē, ʻoku ou pehē ai pē. Pe ʻoku tonu pe ʻikai. ʻOku ou feinga pē ke u fai. Ko e koloa. Koloa pē kia au ke lava e meʻa ko ia. Mo maʻu ʻene fiefia. He pē ʻoku lave ki heni ki he fānau. Ko ʻene fānau, ʻoku ʻi ai pē tokotaha mo hono kiʻi hingoa, mo hono kiʻi ʻulungaanga. Maʻu pē ke ne haʻu. ʻI he taimi ni ko Siniti, ʻoku ou tala maʻu pē ʻe au ko hono hoho teteʻi ʻi he taimi ni ko Niki ai. Ko e ngutu mou fanongo pē ki ai, kalasi atu. ʻOku moʻoni ʻene lau. Ko e kau ia ki he taimi ni taʻefietō. Ko e taʻahine ko Arisa, ne tala pē ʻe ia ko Arisa ko e taʻahine. ʻUhinga ko Arisa ia, ʻoku ʻikai ke lea, ʻoku puleʻi ʻe Siniti ʻa Arisa. ʻE, ko tamasiʻi ko Naisiʻi, ʻoku ui ko Alex. ʻOku ʻi ai e kiʻi tamasiʻi ko ia, ko e poto lelei, hono ʻai ʻa e ika ke ʻita, mo hono toe fakahekeheke. Ko e he ʻoku ne ʻiloʻi pē meʻa ʻoku saiʻia ki ai ʻene faʻē. Ko ʻene fetaulaki pē mo meʻa, "Mum, don't worry, I'll give you $500 on Tuesday." ʻE ʻosi e māhina ʻe tolu, ʻe toki ʻosi ko ia ʻe ʻalu ʻo nō ia ke totongi ʻoi polo mo e meʻa ko ia, kuo ʻomai 500 ia kuo tō e 1000 he nō ʻa Naisiʻi. ʻOku ʻi ai pē foʻi hingoa pea moʻoni e lau ko eni ko ē ʻa e fānau e meʻa ko e hit the road. ʻOku loto pē heni. Kau pē ʻa Monai ia he hit the road. ʻA hono ʻofaʻanga. Ko hono hoa ʻofaʻanga eni. Tamasiʻi ko Nai. Mālō e kātaki mo e tau. Mahalo pē ʻoku faʻa kau mo au ia hit the road, ka ʻoku teʻeki lava ia ʻo ʻaki mai kiate au. Ko e ala pē ʻoku ne fakamatala mai. Naʻa ku ʻosi tuli ʻa e meʻa ki hala. ʻIo, ko e tala ko e hā. Fakamatala mai. Ka hā ia hā mo e hā mo e hā. ʻUhinga foki loto ai ka ke taha pē ʻene lea ki he fānau. Ko e ʻikai pē, ko e ua pē ʻa e lea ko e hit the road ia. Ka ko Nai lahi ia naʻe taha pē lea ko e hit the road. Naʻe ʻikai ke toe ua ia. ʻIkai ke. Ko e fakafetaʻi. Naʻa ku maʻu ha tokoua. Hangē ko Ika. ʻOku ou fakaʻamua, pea ʻoku ou lea ʻoku ou fanga tokoua. ʻAmusia ia ʻoku tau ʻi heni. Ko tautolu ia mahalo hanga ʻe he fānau ia hit the road tautolu. ʻIkai ke fāmili. Hangē ko e fakalea. Ka u talanoa ki he anga e ʻofa mo e feohi mo e tokoua ko eni ʻaho poʻuli pea poʻuli ʻapongipongi. ʻIkai ke ʻosi. Ka u ʻoatu pē fakamālō mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOfa lahi atu ki he kau haʻatafu. ʻOku ou ʻilo ko e tokoua ko eni, ko ai pē ke u, ko e tokoua ko eni, ʻe ʻi ai foki. ʻUhinga foki ko ʻemau nofo ʻi Malapo, tala maʻu pē tokoua ko eni. Siʻi meʻa mālie, tau hiki mai ʻo nofo ʻi Malapo ni. Pea naʻa tau ʻi Haʻatafu, pea naʻa tau hele muli one atu ʻi Haʻatafu. ʻIkai ke. Fakamālō atu. Fāmili tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e fāmili fineʻeiki. ʻOatu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ko ia pē kiʻi meʻa. Manatu melie, ʻofa lahi atu. She's a loving woman. She's a loving sister. I will see you at the Easter, for sure. Don't get me. Family, after he loved us, I thought I was just for a way of work. I have this in my life. ʻAmelika. Welcome to my life. Fakaʻofa kiate au.